Biyag ti tao. Agawid akpay kiti, honey. Padasam ti agawid, tasungatek jay bruha nga asawam dyan. Anya? Di mat nagsaritaan ta nga agawid ak ita amalam. Tagsubli ak tumanen no bigat. Sa anak mat anagwan, saan ka di? Si kamit laang ti mangibagbaga iti dayt na. Intun bigat kan nga agawid. Apay, kaili mo di asawam? Sungatek tupay. Saan gumamat akasta akiti? Mauhatan na kumamat. At dadagita anak ko ang mangururay kanya. Nanguro na ti buridag nga anak ko. Sigsigaan na ka na yun ti panagawid ko. Basta di ka agawid. Sungatek di asawam no kunak. Talaga asungatek no natangkan ti ulong. Awagam laangan ti anak mo. Ti ibagam adi ka makaawid ita. Hello, Daddy! Hello, Mimi anak. Sorry ha. Saan pa yung makaawid ni Daddy itawan? Apay ngay! Ururayan ka pa'y mat nga agawid. Tagidan ta amangan, Daddy. Nangan ngaminan damami kan manang layka. Jak pa'y nangan. Tapno ada kagidan mo amangan no sumangput ka. Sorry anak ha. Pakibagam tulangin kadamanang mo. Kini mami, what? Jak makaawid. Tada importante a dinaraya ka seminar. Sige nga rod agananad ka kanayon, Daddy. Agawid ak intun bigat. Tainak ikan ni nanang ko iti kwarta dyan. Ikanak iti kwarta nga agawid ha. Wen, adan inlasin ko iti sweldo ka para kin kakiti. Nasayaat nga rod. Rumbong lang amom ti responsibilidad mo kanya. Saan aga po takabit na klaang. Kat mas i-priority matan di asawam. Laglagi pa mga adotiing karim kanyak idi inaram nak. Imbagam asyak laang ti ayatom dyan. Katuon mat ngamin. Kunampay anapilitan kalaan ang ikasari iti asawam idi. Tapinikot na ka kunam. Ngam, kasla imposible mat dagita ngay bagbagam. No pinikot na ka. Kasano ang nagbalin adwa dagiti anak yo. Mala, saanan aday ta ti pagsaritaan ta kiti. Tilaang may papangkadata ti panunutan ta. Kat, kaano nga rod ngay asinaam ti asawam. Di mat imbagaken kan, ano makagraduar dagiti anak ko iti kolehiyo sa akong to panawan. Nagpayag mat daytan ngay. Manupay atawan ti urayan ngay. Matuo ka na kun nga aguray. Basit la pa naganosan kiti. Mabiit nga glabas ti tawon itan. Apay no sinaamon, tasuportaram laang ang dagit ni anak mo. Urayan ta ti umno a panawen, honey. Naimbag man ta nagawid ka, Kitty. Ay napangaasin, di ka nagsubli dya syudad. Agdali na adkan diti balay. Tanyat aramidak dito'y balay ngay nanang. Awan na pintas amasakbayak no dituyak latan probinsya. Kat apay ti kunam, napintas ti masakbaya mi ti kadami dya syudad. Ti panakikam kamalala mi jay. Uray ka malalaak, taado ti kwartak. Maipaay amin ni dyan ti kasapulak. Patintupay da kayo, mairanranod kayo iti-it-itad ti nobyo kanya. Sa anak ngagdaw-dawat iti kwartagan ka, anak ko. Jak pagan ano ti kwarta no nagtaod mo't iti daka sa wagas. Nanang, adun tikas kanyak ita. Saan laasisyak tikas to'y. Inuugma pa'y lang aming ti ugali yung. Iso akasta kayo. Sa balin ti panawon ita. Saanan akas idi panawon nyo. Iso abaybay andak iti kayat kong aramidan. Saan man nanatangkan ti ulom, Kitty? Kaano ay adanggam dagiti pamagbagakan ka? Di kay kadimadanagan. Tasyakton ti agbalin aligal nga asawa ni Jan. Pupuutin nyo to'y ko na, nanang. Ikasarnak to tinobyo. Apaman amasinaan na yay bruha nga asawa na. Nagaduman ti malabsak di ta isturan. Kita endak alumabas. Dagitay man nakibiyang atat tao. Hoy! Anyat kitkitain nyo. Amok ti pampanunutin nyo. Uy ang wendak iti unig nyo. Mabasak ti panunot nyo.
Hoy, uray kabita, tanapintas ti biyag ko. Magatang ko amin akayat ko. Da kayo nga'y, mangurkurangas kayo. Takasano, day tala makibibiyang iti padayo at tao ti amu yung aramidan. Agis istambay kayo dito istor nga agjijismis. Pagsasaritaan nyo ti padayo at tao. Iso nga awan asenso ti biyagyo, takasta kayo. Labsak idan. Mayat no makangagmat dagita anagatil tiniwat na. Tapno mangriknada. Amo ka. Nababati pa ng kita da kanya. Taamuda ngamin ti may papan iti nobyo. Ngam, anya ko ma. Awan bibiyang ko kadakwada. Kastalatan ti aramid mo dyan. Agawid ka no kay kayat mo. Saan no saan. At ang arod na patiganapanan mi. Mainaig iti trabaho na ito eh. Trabaho nga ta? Wano? Babae? Ay na. Agatap ka man ako na akong Flor. San ka di akasta? No di mo kahit nga agapat ha. San atila at atapam. Sika ti agar aramid iti pagapaan ta dyan. Aglablabos kan. Saan laanam namin san arinugitang ti ulok. Namin adon. Asino mat ti babae asaan nga agatap iti kastangar aramidam. No di ka mamati sa laing. Awan maramidak. Kat kumusta da kitubing? Kanayon da kaadamagan kanyak. Kanayon kamot ngamin nga awan dito balay. Uray day off mo awan ka. Amok yan. Addamanen sa balingar aramidam. Marikriknak dayta. Makaamu ka no pagatapan na kiti dages. Basta siya, nadalos ti konsensya. Awan madi ngar aramidak. Kaya't kon asinaan ti asawak, papa. Ngam pampanunutak dagiti ampo ko yo. Makaama dagiti anak ko. Di kag dardarasudos amang ngedeng anak ko. Panunutan kumapay anaimbag. Sa kanto ag desisyon. Papa, marigrigatan akon iti sidong ti asawak. Namin adon aginuliban na. Ngam kanayon ko apakawanan. Tatiam mo kag balbaliwan. Ngam awan samot pa nagbalbaliunan, papa. Abay, adda ka di manen babae na? Awan pa managnag ko. Ngam marikriknak, papa. Kabisadok ti style na no da babae na. Tanamin adon anapadas ko daytakan ko na. Iha, amangan mat no atap mulaing dayta. Pasaray saan amaturog ijay balay. Seminar ti pampambar na arason. Ngamjak pa dyan. Iha, Aginggat ka anong agtutuo kak itisidong ti asawak, papa. Makarebrebelde pahikit din ti panunot ko. Kasla kayat kumatan ti aglalaki. ay saan iha? Di mo aramidan di kasta. Agparbang ka kuma. Nagitilat tananak mo ti panunutam. Tapno maliklikam tagarami di ti basol. Ikararagam latan dyan sa awam. Tapat check nga balbaliw tumatlang dayay. Kanon to pahi, papa. Kano? Talaga at di mo sungsungbatan ti awag ko dyan, ha? Makitam ti aramidak kita. Awagak ti numero ni bakit mo. Nga in-save ko dito yung cellphone ko. Di na amo nga inalak ti numero ti bruha nga asawa na kat. Siyak ti karkaritam. Iso para makita. Noan niya ti ibo nga dayto nga aramidak ita. Diyan. Mami, adda awag yu. Adto ti cellphone yu. Ne, asino nga ta dayto nga umawawag. Barumot a numero. Sungbatan yun, mami. Tanak pa ituloy tar aramidak. Sige, anak ko. Hello? Asino daytoy? Hello? Ada ni Jan dita? Ha? Apay ti asawak? Asino daytoy? Sungbatam ti damdamaga. Ada ni Jan dita balayo ko na. Uwan. Agin ina na. Ta day off na ita. Apay ka di? Pakibaga ata umay dito'y dagos ko. Pang-aasim ta di mo lakdan ni Jan nga umay dito'y. Asino daytoy kunak?
Siya klaang matket di tilimad anobya ni Jan. Aniya, Nabayagan nga da relasyon mi. Ngam, ilimlimad mi lang. Tadi na kayat nga agis kandalukan. Ngam ket di, kanayon na nga ibaga kanya. Ama pilpilitan la amakidan na kan ka. Ta ipagpagapo na lang kano kadagiti anak yo. No awan anak yo kano, nabayagan a pinanawan na ka. aniya. Nagpuskol matan ti rupam amang ibaga iti kasta. Awanan ka iti bain a babae. Sikat ni awanan bain, ta idaldal mo ti bagim iti lalaki asaan mat ang mga yatyan ka, bye. Ti awanan bain a babae. Kunak tupay ka, nga damanen babae day jay ajan. Kastoy kanilatan akanayon tilaklak amak iti sinong ti asawa. Agtutuo ka kapo iti panagbababae na. Mami, papanan tayo ka di. Ape ang nagdadakkel dagiti bag tayo. Pumanaw tayon iti dayto abalay anak ko. Panawan tayon ti amayo. Ha? Ay, saan Di tayo panawan ni Daddy. Kaasimat, awan kadwana. Adda kadwana. Ado, dagiti babae na. Ha? Pasensya ka na anak ko. Diyak kumakayat amaaman nyo ti inaramid ti amayo. Ngam nasaysaya at numaamuan nyo. Tapno maawatan nyo, no apay nga aramidak ti kasto ita. Nabayagan nga isuksukat na tayo ti amayo. Ngam di nala ibagbaga. Adda sa bali nga asawa na. Asino ngay? Di yun amuan no asino. Basta kas jay ti ugali ti amayo. Sipod babasit kayo. Nauma akon ang masaksakitan. Iso apumanaw tayo langan. Itad tayon ti waya-waya ti amayo. Ala, agnaid kayon liti balay, anak ko. Talaga di agnaknakam da jay nga asawam. Wan nga rad, papa. Nauma akon iti kastoy a sitwasyon ko. Tunggal adda maamuak a babae na. Kanayon ko asugudan ti babae. Ngam ita, manjakon. Nauma akon. Nabanuk akon. Ala, baybay amon iha. Tano talaga nga awan denggan na. Basta itad na ti pagrabangan na kalagitan nakyo. Ngam no kayat yuwan, idarom yu langan. Saanan, papa? Tano mabalod. Sigurado asaanan ang makaitad iti suporta dagiti anak ni. Eket ala, makamuka nga rod, anak ko. Kamaudyanan na, kabukbukudan kamatlaan yan dyan. Kukwa ta aminan akanituta, taawanan dagiti disturbo iti biyag ta. Pinanawan dakmatan, diag din natan dito'y balay. Sayang mo't to'y balay, nawanag na yun. Ngamada kondisyon ni Florhani. Ha? Anya dayta? Masapol ka nung nga on time ti panangtid ko iti suporta dagitan nakko. Tapos saan nga agdarom. Anya? Talaga arupat kwarta day nga ex mo niya. Nga mala, pagustuam ti kayat na. Basta itad mo kanyak ti sweldom, tasyak ti mangtad iti kwarta dagiti anak mo. Ha? Oh, apaya kasta ti reaksyon mo. Di mon samat kayat. Saan man? Kaya't ko, honey. Ne, adamot si mangpet akas kanyak. Nagapon nga ta daytoy. Hello? Hello? Insend konti allowance dagiti anak mo. Nawat mon? Siyak ti binilin ti asawa amang tad iti kwarta dagiti anak yo. Iso nga intad na kanya ti numero apang isendak iti kwarta. Anya ka di day 2,000 nga insen mo. Good for 1 week, wano anya. Anya a good for
for 1 week. Good for 1 month, Dayjay. Bye. Awan manamnamak kini dyan a suporta dagiti anak ko, papa. Iso nga agabrodak laangan. Anya, apay, saan namang mangtaniti kwarta na kita anak nyo? Jay kabit na timang mangtad. Ta iso siguro timang igigam iti sweldo ni dyan. Nagbasitit itad na. Saan nga umdas day jay? Iso apadasak ti agabrod. Ayan ti sweldom, Chan. Antoy, ilasin mo ti para kadagitan anak ko, hani. Ay nasaanan tani. Dakkelan ti Chan ko. Umadanin ti panagpasngay ko. Sana bale, tadamag ko. Nga umadanin ti flight na. Agabrod mat gaya man jay ex mo. Imbagak ama si Kugak. Iso apadyak ama awatan na dayjay. No awan maited ta kadakwada. Ni, nagawid ka mat, Kitty. Wan, taumayak mat lumangab iti pres ko nga angin. Nyamtap no ibagak kada kayo anya. Saan akon akabit ita, wan? Kasi ninaanan ti asawak JX na. Kitda kami ti agdandan na ita. Ay nakite, umaikan. Agawid tan. Kababain dagitang ibagbagam dito store. Ay nananang nasaysaya at numaamuan dati agpayso. Tapno saan dakon asar saritaan itiliklikod ak. Katapno sardangan dakon at chis-chismisan. Ilibre kayo mangkidi. Ala, agorder kayon iti meriendayo, tabayadak. Kakaiso na nga adda paggatang. Iso nga ilibre kayo. Amin a chismosa, kas kada chismoso. Kitty, Oh, apaya kas tilangam asimang puat dyan. bad news, Kitty. Nalugi ti kumpanyami. Iso nga agsaran ni ti mabiit. Anya! Kat, kasano nga rodan? Sapay addan anak ta. Ay, sumapul kay ti sabali a pagtrabahuam. Saan amabalin a maistambay ka? Ta sa anak a nairwam nga awan kwarta na. Daytoy lang ti sweldom. Wen, Kitty. Anya nga rod ngay. Anong santa bakit? Tanarigat mo ti sumapul iti napinta sa trabaho. Ay, makauman ti kastoy. No di mo maitad dagiti kasapulan mi nga agina. Nasaysaya at laapanawan dakan. Anya, di ka kumamatag sa uy ti kasta, Kitty. Makauman ti kastoy. Kanayon ang mabitin ti kwarta. Ay, maistresak. Makapabagtit yawan makukwarta na. Kahit anya nga ron ti planom ita. Ta nagawid kayo na iti anak mo, Kitty. Ibatik ni anak ko kada kayo tagtrabaho ak nanang. Anya? Bantayan nyo ti anak ko. Di kay madanagan. Tanuad dan trabaho. Pauitan kayon to adagos iti kwartayo. Ala, agawid tan, Kitty. Agkita tanto manan. Urayim tawag ko, ha? Sige, Lloyd. Sapay ko ma. Tasyak laang ti babae iti biyag mo. Katuan mo, si kalaang tilab ko. Ayun gaya. At iti kwarta mo. Ah, Agyaman na, Lloyd. Dahit na tinakainlabak kan kakit. Naparabor ka. pa. Si kamot gayam dyan. Sumrak ka. Agyaman ako pa. Pa, damag ko nagawid ka nun ni Flora. Ah, wan. Nakabakasyon. Mala, agtugaw ka. Tayabak dagiti ubing. Kanti anak ko. Apay nga ka. Anyat masapul mo dyan. Umaya ka kita iti pamakawan mo. Kinapudno na. Nabayagan na nagsina kami kini Kitty. Awan bibiyang kuno nagsina kayo wanusan. Flora, pakawanan ako ma. Pasensya no man manuak ang makaita diti kwarta. Tawanan tayo sigo da trabaho. Pa extra aklaitan.
Sa kala makapanunot ita, tabi masitan ti sweldom. Ngam ididakkel ti sweldom. Agsasarunot ti babaim. Lipatan ta ko man tinapalabas, Flor. Dinak mandaran ang mga ramid iti kasta. Tanarigat alipatan ti panang paspasakit mo kanyak iti kalabas. Nakailiw-liwag akmatkit din. Ngamjak lat tamalipatan ti saem nga impalak ang mo kanyak. Diyan. Pakawanan na ko mga Flor. Patpatgan kayo karakitan nakta. Palubusan na kuma amang sulnit iti nagkurangak. Pangasem. Kitty! Kumusta kayo, nanang? Ay naimbag man ta nagawid ka. Masikog ka, Mart. Ay, mala, sumrak ka. Wala nang. Umayag agpas ngay dito eh. Katayan tinakasikugkan ka ngay. Awanan. Nagpukawan akas lasok. Aniya, ay nakasano nga rod na itan. Diduan ta anak mo iti kinabalasan. Anya nga rod. Talaga akas na. Uri tadang kayo mat ang katulungak ang mga awir kadakwada. Ay nakapsuta ko nanak ko. Adon tirikrik na kiti bagik. Agnakam ka kuman. Nailawan ka ni tinaminsan ngam inulit mo matmanan. Ala, ano sanyo ka di? Tamakasapulak tulat ta itibak ng alalaki ang mga kasar kanya. Papa naman na nayakat na ikan anak mo lang. Adda sir kak at trabaho nanang. Dakkel ti sweldo. Iso nga ano sanyo nga awiran dagiti do ang anak ko wan. Bumawi akto kada kayo nanang. Promise. Sige nga Rod. Ulita ka, nakapsuta kon. Isong agnakam ka kuman. Kasi dagiti anak mo. Uwan ka di. Ay na di kay madanagan. Bumaknangak to. Mami, pakawanan niyo kuman ni Daddy. Kanayon nga umay dito'y balay. Di kay kadimasyan kan kwa na. Apay, kaya't yo amakadan naman ti amayo, anak ko. Wana, kaya't ko amabukal manan ti pamilya tayo. Uray ni manang ko, kastamot lang ti kayat na. Ala, makaammo kayong arot. Okay lang ang kanyak. No awatan nyo manan ti amayo. Awan problema. Ipagpagapok ka dagiti anak ta. Iso nga inawat ta ka manen dyan. Ngamla dingitak. No saanan akas itisigod ti tratukan ka. No nalailo ak idi nga asawakan ka. Saan itan? No naasikaso ak idikan ka. Saan itan? Isa pang asim. Tadi mo sa pulan dagita at tratukan ka dyan. Uwan, Flor. Mawatak da ita. Pagyamanak idi. Ta inawat dakmanen. Ulit, ipagpagapukla ang kadagiti uping. Ngam di ka madanagan, tanabayagan anapakawan ka. Ngam pasensyakan, tadyakon maisubliti sigod at ratukan ka kas asawak. Kan agsina ta iti pagturugan. Imbagak daytan kadagiti anak ta, kat maawatan dakmat. Agasawa talata, ngam saanan akas iti sigod tilinangan ta. Uwan, Flor. Maawatan ka. Tamok abo nga amin daytoy timadi nga inararhamid ko iti kalabas. Para. Oh, at iti bayad ko manong. Adda ak manan dito'y lugar mi. Masikugak manan asim mangpat. Anyan ti kastoy agasgasat ko. Kanayon lakit din nga awan na pintas agasat ko iti lalaki. Asidag akong di tabalay ni. Apay anagado ti tattao di tabalay ni. Apay, anyat mapaspasamak di balay. Pagtanagawin kan kita. Di mi mo ti pangkuntakan mikin ka. Natayan ni nanang mo. Natakin sa kano.
Anya, saan? Saan pa'y amatay ni nanang ko? Kasapulag tinag. Kasano kami pa'y itananang. Panlunton ti apo ko. Ngam di mo matin na oray anay pasngay ko ti may katlo nga po ko. Pasensya ka, nanang. Natay ka di ka man lang na ipayan itinapinta sa panagbiag. Sorry no pasig a problema. Kan pa kay babain ng team papaay ko kan ka. Patpat gan ka unay, nanang ko. Diyos ko. Pakawanan na kumay ti adoan nagkurangan ka nagbasulak. Diyakon aramidan ti kas inararamid ko iti kalabas. Diyos ko. Iso at tulungan na kuma ang mga barwanan. Tapno mailintag ko dagiti bidot ko. Apo. Biyag, di tao. Nasaysaya at lang awan mabangunan ti anak ko nga amanan. No kas tumatlakan ka ama nga lilaw. Eva, please. Anak kumot ni baby. At damit karbangakin kwa na. Lading itak, Fred. Ngam di ka pa'y maawat ita. Isa pang asim. Pumanaw ka kuman. Nay, apay mo't nga yakas jay tim. Bagbagam iti ama ti anak mo, anak ka. Nasakit lang amin tinakam ko. Aging ka ita. Nasakit tinakam ko, nanang. Eva, anak ko, kasapulam ni Fred. Kasapulam titulong na para itiimpas nga imaw. Jack pagtatak ko ng taanyaman nga ijaya na atulong, nanang. Kabailak nga isakat ti panagbiag mi nga gina. Nga uray awan day dya alalaki. Eva, Nasaysaya at lang nga imulak iti panunot ti anak kon anatay. Ngam ti ibagak asibibiyag ti ama na. Ngam saan mi matla mabukodan. Tadakat nga rod pamilya na. Adda pamilya na akainagaw mi kankwana, nanang. apay ngay nga ipaidam mo iti apokok ti ama na. Madi ati kasta. Nagasat ka lata. Tauray no kasjay tinaramid ni Fred ken ka. Madlaw nga interesado pa'y laeng iti anak na ken ka. Basta, nasakit pala ang tinakam kong aging gaita. Jack pala nakasagana amang yamamukan kwa na iti anak mi, nanang. Naggapuam, Fred. Naggapuak iti balay da Eva. Napanak nang tad iti alawan sa anak ko kenkwana. Ala, samrikan. Amangan no adamanen sa bali nga aramiden nyo iti dayjay nga Eva. Amangan no maadyan tumanen ti anak yo. Ha? Anya kalaki din aya. Di ka man ngamin nagpampanunot iti saan anasayaat. Awan ti madingar aramidak. Nalpasin ti amin kada kami ken ni Eva. Nagbaliw akon, bakit? Nagbabawya akon ti inaramid ko. Jakton ulitin dayjay. Rumbang laadi mon ulitin. Tano agaramid kapay iti jak magustuan. Ha? Nasaysaya at la mawatak-watakan ti pamilya tayo. Ne, saan Di ka kung magsasaw iti kasta, bakit? Patpatgan kayo kan ni John niya. Jak kayat amarak-rak ti pamilya tayo, Helen. No kasta nga rod, agbalbaliw kan amay mimpinsan, Fred. John niya anak, napagsaritaan min iti inam daytoy. Kit napagnumuan mi, amasapol ama amuam ti maipapan iti daytoy abanag, anak ko. Ha? Anya dayta, daddy? Ay, adda kabsat mo iti sabali a babae, anak ko. Adan panunot mo. Kat patsik a maawatam ti kayat asawan ti na ibagak. Kat kayat ko ti agkid daw iti pamakawan ken ka.
Saan lang iti inam ti pagkidawak iti pamakawan. Isu apakawan ng ko ma. Daddy, Nagbabawya akong day di nga inaramit ko. Isu apakawan ng ko ma. Helen, ipakadak ko mati ipapan ko iti balay da Eva. Ha? Mapanak iti anak ko. Tainak ikan ti allowance na. Kastalatan ti aramidam. Tunggal agsweldo ka, jay anak mo iti ruwar ti priority. Helen, da kayo kinidyon niya ti priority. Maawatam ko mamay, no ikak iti suporta ti anak ko. Ibagam man ti agpaiso, Fred. At da ka di pa'y panagayat mo iti ina ti anak mo? Awan Apolos, Helen. Sikala ang tilinaon ti puso. No kasta nga rod. Sarda nga mo ti mapapan iti balay ti kabit mo. Masaksak tanak iti kasta nga aramidam. Nidindin nga anak ko ti makagapo. No apay mapanak ijay. Makamo ka! Umay ko ikan iti allowance ti anak ta, Eva. sige. Yawat mo dito ayan tiri daw. Di kan sumrak. Taamangan numakita na kati anak ko. Eva, manon atawin ti napalabas akas Twitter aramidam. Kanayon mo nga ilamang ti anak ta kanyak. Kaano ka di nga yamam kanyak ni Dindin? Saan pa'y nga itati umno ka nito, Fred? Ala, yawat mo ti kwarta ta pumanaw kan. Pangaasim. Sige. Adtoy, Eva. Agyaman ak. Ala, pumanaw kan. Dakulan ti apo ko, Eva. Wan nga rod, nanang. Nagbiita naglabas ti aldaw. Ang maging gaita, di mo pa inyam amukan kuana ni Fred nga mana. Pudno nga umumay dito'y balay, amang mangted iti allowance ti apo ko. Ang di mo mo't mayasidag ti anak mo kan kuana. Saan siguro nakasapulan day tanana? Anak ko, dumakdakalan ti anak mo. Intun addan nakam na, sigurado. Sa pulan nantaw, ti kinasiasino ti amana. Naglaka ti solusyon day tananang. Di ibagak to anatayon. Na, anya mo tentikas ta nga ibagbagam anak ka. Ay matitikas ta Kita man ti inaramid ko ken ka. Jak impaidam ti amam ken ka. Naam-amam ti amam nga oray saan kayaw ang nakapagdan na itinapaot. Ta, adda ka nga rudmot sa balay a pamilya na. Nanang, Eva, anak ko, puna sa munday ta aguram ka ni Fred. Di ka agimula iti sakit tinakam. Tasikan tumot laeng ti marigatan. Naimbag nga oras mo, Pilar. Oh, ay, nakalagip ka ba dulpaw? Pasensya kan, no itaaklamanan nga umay. Di ka madanakan. Tanairwa makang. Iya makinisagsagaan ti umay mo, dulpaw. No umay ka, salamat. Ngamno saan, ayos lat ta kanyak. Tutal, narwam kami iti anak ko. Malala, sumrikan, tulpo. Agyaman na, Pilar. Kumusta mo't tandag iti agina? Ay, kumayat lang tamit Kaasin apo Diyos, nasalun at dalata nga agpadbada. Kahit sarsarong karan mo't lakad niya amat ti apo ko ta? Kumay, saan nga agsarday amang mangted iti tulong na kadagiti agina? Rumbang laang Putot na nga raw, di suportaran na. Itad na amay na masapol ti anak ta. Fred, ala amon ti putot mo itirwan. Ta dito'y balayan ti pagnaidan na. Ha? Tapno awanan ti rason ti ipapan mo ijay. Amo ka? Pagpampambar mo ti anak mo. Ngam, kinapudno na. Jay kabit mo ti sarsarong karami jay. Sana po no dayta, Helen. Among, Fred. Masaksakitanak iti araramidam.
Ti kanayon nga isa sa rungkar mo iti balay ti kabit mo idi. Helen, amo ti Diyos. Awan madingar aramida. Dandanin to pa'y di na kon kahit akasarita ni Eva. Pudno amap mapanak iti balay da. Ngam apagbiitak la ijay. Sa anak ang makapagbayag ijay. Tapapapanawon na kadagos ni Eva. Ay basta, aramidem timbagak. No kayat nati makaadal, agnaid ditoy. Ngam, no di na kayat. Sorry. Ngam talaga adikan palubusan na makisinara kiti anak mo. Anya, Jack umanugot, Fred. Apay ko mga itid ko ti anak ko kan ka. Eva, Jack kahit ang may sardang ti panangtid ko iti suporta iti anak ko. Imbagak matkin kan ti kondisyon ti asawak. Saan ka pilpilitan namang tadi ti suporta ti anak ko, Fred? Kabaala ka suportaran ti anak ko nga uray awan ka. Eva, kayat ko lang maipaayan iti napinta sa masakbayan ti anak ta. Uri ag sublin tumod la iti sidong mo. Apaman ang makalpas iti panagadal na. Di mo tagibas si tanti kabaalak, Fred. Uray awan ka, mapagadal ko ni Dindin. Ulitak, Jack pagtatak ko nan tanyaman na may tulong mo kan kwa na. Iso adinak butbut ngan. Nanang, apay ka na yun nga umay dito'y balay ni Tata Fred. Asino ka din ni Tata Fred iti biyagyo. Nakautang kanyak day dya tao. Di na ngamin maigulpi abayadan ti utang na. Iso nga installment ti pampamayan na. Ay, isumatla ka na yun ko makita nga da itid na kwarta kada kayo, nanang. Wana, tay darom ko no saan nga agbayad. Ha? Kan di mo asasit kan da dya tao ah. No umay dito balay. Tamang ano niya ti aramidan na kan ka. Ha? Apay, nanang, dakas ka di da siya tao? Ako saan ba't kiting basta, awan ngamin pa nagtalak ko iti day dya tao. Tilmo naman ti pride mo, anak ko. Di ka nagpatangkan. Taagdadata mo't nga awan mabalinta. Makilablaba na kalaang, anak ko. Awan permanente at trabaho. Kasanun tulaang ni Dindain. Agsakripisyo tapay laang, anak ko. Haganos ta, nga uray mayadayo ni Dindin kadata. Para mo't laang iti pagsayaatan na dayta. Aga brodak nanang. Tapno maisakad ko ti panagbiag ta anak ko. Aniya, Ika gumahak ti maka-abroad. kahit anyat aramatom ngay akwarta, anak ko. Ni tatang, agpatulong akan kwa na. Masapol ang maka-abroadak. Sakbay ang agiskwela ni Dindin. Isungasit kak ni tatang. Barang adda maitulong na kanyak. Sige, anak ko. Tulungan ka. Ikan ka iti kwarta nga aramatem nga agabrod. Pasensya kayon tatang ha. Awan anyaman na. Pagrebengak timang tulong ken ka. Tanak kakit nga rod. Adda urnong ko. Daig ikandak dagiti kakabsat mo iti kwarta. Nga ure addan kabukbukudan da a pamilya. Dayjay taon ti aramatem nga agabrod. No talaga adisidido ka amang guide iti balasiw ta. Kaano nga umay tikabsat ko, daddy? Di yung matlayawid dito yan. Kaya't kun makita kan mamaam mo. Saan apalubusan ti inana, anak ko? Ha? Ngam di ka madanagan. Patsik ang makapanunot tumot lang ni Eva. Barang umanugot tumot lang isang petkon dito balay ti kabsat mo. Anak, kumusta mo't ngay ti panag-apply mo para abroad? Madaman ti panang ipagnakiti papeles ko, nanang. Patsya ka maka-abroad kadagos. Tadan kwartang aramatek. Ay, talaga disidido kan nga abroad, anak ko. We, nanang. Iso ada kayo pa ilati makaamu iti anak ko ah. Uray tadakkelan.
Mabalin ko na panawan. Ala kay sapay la ko mga road, tanapintas to tiag balinagasat mo iti balasiw tao, anak ko. Ay, wan nga rod nanang. Para iti anak ko tiya agayok. Kaya't ko nga isaganaan iti napinta sa masakbayan. Kaya't ko nga ipakita ka ni Fred. Akabalak nga isakad ti panagbiag tayo iti anak ko. Nga uray saan amang tad iti tulong, wano suporta. Umahayak man, anak ko. Nasayatan da kayo, tatang. Apay hain. Pakawanan da ko, ma. Diyak nagayatan da ito eh. Ngam na peke ag. Fake recruiter tinang recruit kanyak. Na peke ag, tatang. Anya. Kahit kasano nga ruday tan. Awanan. Intarayan na kami ti recruiter. Ado kami analuko. Eva. Intaray nanti kwarta. Iso pa ka mo nanda ko, ma. Tsak nagayatan na dyan na pasamak. Una yan. Kahit anya nga rod ngay. Uray ungtan ka. Uwino sidiren ka. Nalpasen na napiki ka. Kahit kasano nga rodahin anak ko. Anya ti planom itan. Unay mo't laki din aya. Tigasgasat niya anak ta. Hapay gay. Agmamalas mo't tayo. Ay. Saan? Di mo sawon ti kasta dulpag. Saan nga agmamalas day anak ta? Anya kan sa? Lalabay. Saan pa ya panawain tapno umadayo ni Eva? So pag-aasim ka diya. Tadi mo kumamag sasawon ti kasta ka ni Eva. Saan nga agmamalas ni Eva na watam? Ay, pasensyakan di timbaga. Ngam kaasim ay. Kasano nga tan nga ay. Pagtrabahuan namanan nga ay. Din, anak. Agsardan ka pa lang agiskwela. Tagor nung tapay, Juan. Saan kan akabaulan a pagadalan iti kolehiyo? Agpatingga ka pa lang iti high school. Tano makaurnungak to. Ituloy mo to ti agiskwela. Sige nanang. No day tati ko na ayo. Agsardengak pa'y lang arod. No kayat mo ang makaadal ta anak mo, Eva. Tilmunam ti pride mo. Denggan na kumamit anak ko. Daytoyen ti tiyempo ay asidag mo kan ni Fred. Taisulaang ti amok ang makatulong kan ka. Sino, Fred, Lola? Nanang, anya kay kadi. Ibagamon ti agpaiso kan ni Dinding. Tatanakam na, anak ko. Kasapulam ni Fred ita. Iso nga ibagamon ti agpaiso. Pangaasim ko ma, Eva, anak ko. Bueno, gagayam. Di uliwayan na denggan, tituloy ti pakasaritaan, ana paulwan, tinay paidaw, apam matay. Dito'y drama tayo, biyag, titaw. Agiyaman kami. Biyag, titaw. Ket ita, isagot mi kada kayo ti part 2 ti pakasaritaan, ana paulwan. Tinay paigam, apam matay. Dito'y drama tayo. Biyag, titaw. Anak ko, tilmo naman ti pride mo. Kat umasinagkan ka ni Fred. Ni Fred ti makatulong iti ako ko.
Sino, Fred, Lola? Nanang, anak kay kadi. Biyang, Anak ko, di adang tao. nakang ti anak mo. Ibagamon ti agpaisukan ko, ana. Karbengan ni Dindin ang makita ken maam-amaw ti amana. Anya ti pagpagayo, Lola? Alan, Eva, ibagamon ti agpaiso iti anak mo. Kwa, anak ko. Jay, kwa. Anya ti kaya tasawan ni Lola, Nanang? Si bibiyag kadipay ti amak. Saan apod no, anatay? Anak ko. Agsaukan Eva. Kayat mo kaday, tasya kon ti mangibaga iti agpaiso kon ni Dindin. Sige, Nanang. Mala, panawan kayo pa'y. Ikan kayo iti gundaway yung agsarita. Apay ngayon limod yu ti amin kanyak, Nanang. Tsaklaim pagkarop. Nigayam tata Fred ti amak. Pakawanan na ko maanak ko. Sapay ko matamaawatan nak. No apay anaaramid ko ti kasyay. No apay anagulbudak ken ka iti nauntay a panawan. Imbagak matan ti rason, anak ko. Di ka madanagan. Saan kayo akagura, Nanang? Kaya't ko la kumama kasarita ti amak. Mabalin ka di, Nanang. Palubusam ti anak mo amakisinarak iti amana. Uwan, Nanang. Takas iti nakunayo. Karbengan ni Dindin ti makakita. Kan makaamamo ken ni Fred nga amana. Agragot launay ti apo ko yung makaamamo iti amana, Nanang. Kauwan na. Kitagyaman na, taim manugot ka iti kayat ko ang mapasama anak ko. Kumusta nga tamit ni Fred? Nabayagan asaan ngay imay dito'y balay. Diyak ka mo, Nanang. Sana ka interesado kan kuana. Awanan damag ko may papan kan kuana. Nanang, di ka katipay maturo. Sige, maturog kalatan anak ko. Diyak pa'y ngamin makaturog. Madlaw ang naliday kayo, Nang. Pampanunutak lang amin ti kasasaad ta, anak ko. Kat ulitak tagkid daw iti dispensar kan ka. Ngamin, bagikla ang ti pinanunot ko iti kalabas. Nagpaiturayak iti nakaro asakit tinakam ko iti amam. Nanang. Diyak pinanunot ti pagragsakam, anak ko. Amo kakailimon ti bara ti arakop kan pamatag ti amam. Iso nga ita, itad kun ti pamalubos ko kada kayo iti amam. Nawaya kayo nga agpinatag iti tunggal maysa. Ipagpagapok iti nalapos apan ang ipatag ko kan kaanak ko. Agyaman na, Nanang. Apayadyak na danon dagita agina. Pilar. Napanda, ijay balay da Fred. Ha? Apaya napanda ijay. Himpod nun ni Eva ti amin iti anak na. Imbaga na ti agpaisaw ka ni Dindin. Maipapan ka ni Fred. Anya, ay kit nasaya at ano kasta. Kunaklano ag nanayo nun nga ilimod ni Eva ti maipapan iti ama ti anak na. Nakapanunot mo't laeng. Iswaday jay. Kinuyog nan jay anak na anapan iti lugar da Fred. Nakaturog ka din ni Daddy, Mami? When, nakaturog day jay anak ko. Ni, adda tao, Mami. O sige anak, pakilukat man ti Rita. Wan, Mami. Mabitlaang. Naimbag nga oras mo, balasang ko. Dito'y ka diti balay da,
Fred, amis? Ha? Wala na. Apay ka di? Anyat masapul yung ka ni daddy? No kasta, anak na ka ni Fred, balasam ko. Wala na. Adala ko man napatag nga ibagami iti amam. Ada ka di? Sige nana, sumrag kayo. Umay kayo. Anyat masapul yun. Saan kami nga imay, tapno mangriribok. Kayat ko lang nga ipakita ka ni Fred ti anak ko. Kayat ti anak ko amaam-am mo ti amana. Sumrag kayo. Agyaman na kabsat. Naimbag nga oras yun, nana. Agmanuak. Ha? Ala, sumrag talatan anak ko. Makaamuditan. At datamutla dito yan. Isasumragtan. At dasa nga ilim, Fred. Asino? Helen? Fred, apayakas tamat ng tilangam. Eva? Wen, siyak nga rod. Kadwak ti anak ta. Tatang, kumusta kayo? Anak ko. Agyaman na. Taimay kayo. Tatang, kaya't kayo amaarakop. Anak ko. Napayag mutan na kaya't kaamara ko. Ipatpatag kaunay. Kailiw kaunayan. Eva, kitaan niyo ti oras. Tama nga noawan pagluganan yung agawin. Sorry. Nudya ko nagpakpakitakin ka iti kalabas. Ipatbatag ka man, tatang. Nagimnas gaya marik na anti para ti arakop ti may nga ama. Nakaragrag sakak. Komplikasyon ti sakit ni Fred, Eva. Nakakaasim at gaya man ti sasaadan na ita. Wen, ket iso ti paggasgastusan mi ita. No adala ko mamabalin ko, tumulong akmat para itipan na kapaagas na. Awanan kami mat ngamin. Saan mi akasapulan ti tulong yun? Nanang, kaya't na kayo kanwa makasarita ni tatang. Tapay pa'y laing. Sana na masapol. Adula, amin. Agawid kayo kit din. Taamangan no awanan ti pagluganan nyo. Sige. Intang harod agpakadan iti amam anak ko. Uy, nanang. Bayama ti anak mo laing ti agpakada iti asawak, Eva. Di kan sumrek iti silid. Apay a pinag-aawid mo idan. Helen. Pinaturog mo ko maidan dito'y balay. Iti anya po. Respeti ko mamut Fred. Saan aga po tamasaksakit kan? Katilatan kayat mo ti mapatpatulok. Helen. Maipalagip man ng tinapalabas. Idi nakitak ti anak yu kan ni Eva. Maipalagip kanyak ti panang gulgulibyo kanyak. Napalabas inday jay. Saanin na maulit Apolos? Wan, napalabasan. Ngam nagtali na iti sugat dito'y kaunggak. No amom la kuma, Fred. Pakawanan na kuma. Helen. Sana ka maumang agkid-kid daw iti pamakawan kun ka. Napakawan ka idin. Ngam idinakitak ti anak yo. Kasla rumusing man ng tigura iti barukong ko. Nasakit man ng tinakam ko. Husto na ita na panagsangsangit mo, anak ka. Rabi maturog ka kitday. Makonsensya akla kami nanang. Nujak ko maimpag-idam idit anak ko iti amana.
Nakadanan ako maitinapaot. Maasya na kadagiti agama, nanang. Dindin anak. Pasensya ka pailaan, Juan. Di kan kabailan na pagadalan, anak ko. Awanan ti bail ko. Saan na day ti panunutan nyo, tatang? Tikit di pa nagpapigsayo ti panunutan nyo. Naragsak ka kadimot laang. Unay-unay, tatang. Siyak siguro ti karagsakan nga anak, itagon daway. Patpatkan kayo unay-unay, tatang. Ha? Ni John niya. Hello? Hello, Dindin. Umay mo sa rungkaran ni Daddy. Kailiw na ka manan ang makita. Ha? Mga nagungat ni Mamim. Siyak ti makaamo ka ni Mami. Basta umay ka ha. Sabdan ka iti sentro. Kabaalam ka di tagbiyahe asiksi ka? Sige. Okay nga Rod. Agpakada ka kaninanang mo ha. Taumay ka dito eh. Palubusan ka amang sarungkar iti amam, Dindin. Basta di ka mang namnama iti anyaman ang mapanawan na asanikwana. Tada kami iti anak ko ti agnumar kadagijay. Ha? Saan aday tati gagarak dito'y nana? No dikat ni tatang. Di ka naging didi. Amukmetkit di. Ati mapanawan na asanikwa ti al-almanan nyo nga agina. Ngam, awan mabingay mo. Tabas sitan tinabati asanikwami. Tainlakla ko mi. Tapno adala ang pagpaagas na. Nana. Ita, tamabiitan na matay ti amam. Saka kundi sarong karken kwa na. Akundi asikaso. Ha, amuyo nga mina na danda ni pumusay. Iso akundi asikaso kayo. Tapno makabingay kayo ititawid. Ngam, pasensya kan kunakmanen. Taawan mabingay mo. May mayatan no ibagakitan. Tapno saan ka amang namnama. Pinagpulo simpati impatek na kunay. Atita, nailot kong tisaka ma, tata. Agyaman anak ko. Nagmayat ti kantam. Isu na lang. Ta saan para kanyak da ita kanta. Ha? Ngamin. Sipod ubing ka. Awanak iti dendam. Saan ka nga inaywanan, anak ko? Saan nyo na panunutin dayta? Tinapatag, agkadwa tayo itan. Kaya't yun ti bumangon? Kayat ko ngam jakmet kabailan. Sige, tulungan kayo bumangon. Sige man nga Rod, anak ko. Mga numarigatan ka. Nadagsanak. Saan? Nalagaan kayo. Kasaan kayo matanalukmag? Sige man nga Rod, tulungan nakman na bumangon, anak ko. Sige, kumpet kayo kanya ka. Ano niya aramidem? Dindin? Ha? Apay pakibibya nga mabangbangunan ti asawa? Agpatpatulong ak bumangon. Helen, kayat ko ti agtugaw. Hoy, Dindin. Di ka kundilaing dito'y balay, ha? Inton kimaro ti sakit ti asawa. At damaitad mo ak kwarta a pagpaagas na, ha? Helen, di ka nagunget. Siyak mo tinagibaga abangunan na. Di ka kuti-akuti. Tama nga no kumaro ti sakit mo. Helen. Ala, pumanaw kan dito'y balay sika Dindin, ha? Ket di kan agsubsubli iti oray ka anuman. Naawatam!
Bueno, gagayam, di uliwayan na denggan ti paggibusan, ti pakasalitaan, anapauluan, ti naipaidang, apam matay. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Insurat ni Jenna Almoite, agiyaman kami. Biyag, ti tao. Naimbag nga orasyo papagayam. Itagundaway isagot mi kada kayo ti pagkibusan, ti pakasaritaan, anapauluan. Ti naipaidang, apam matay. Dito'y drama tayo, biyag, ti tao. Hoy, Dindin. Di ka kundilaing dito'y balay, ha? Inton kimaro ti sakit ti asawak. At damaitad mo ak kwarta a pagpaagas na, ha? Helen, di ka nagunget. Siyak mo tinagibaga abangunan na. Di ka kuti-akuti. Tama nga no kumaro ti sakit mo. Helen, Biyag, Pumanaw kan Ti dito'y balay tao. si ka, Dindin, ha? Ket di kan agsubsubli iti uray ka anuman. Naawatam! di mo kumamot pagsawan ni tikasta ni Dinden. Helen, pag-aasim. Di mo ipaidam ti kundaway mi. Tamariknak. Asaan akong nga agpaot dito'y lubong. ala, di ka pa'y lamapmapan ijay, Dindin. Tamangan mo agwala di asawa ti amam, kat anya pa'y taramidin na. Ngam, kaya't kung asikaswan ni tatang nanang. Wen, asikaswam to numaminsan. Saan pa'y lang nga ita, takaguran na taninanam a Helen. Saan kumakayat ni tatang nga pumanawak? Ngam, kasta unay nga minapunto ti asawa na. Ala, respetuan talatan ti desisyon na anak ko. Narigat no nga rin dati kayat na. Takababain mo't. Sabit tala ang iti pamilyada anak ko. Nanak. Iso palami isan tapay ti ulo na, Wen. Uwen, nanak. Mami, di yu kuman paidaman ni Daddy. Nakapsutan, iso nga itad yu kumaamin na kidawanan. Itad tayo kumati pagragsakan na iti maudin na gundaway. Hay! Saan man mo ta kasta ti ibagbagam, Junya? Kasla ibagbagam amatayan iti mabiit ti amama. Di matimbaga ti doktor nga adantaning tibiyag ni Daddy, Mami. Saan? Palso day ta nga imbaga ti doktor. Apay, Diyos ti doktor na? Tapno ibagahan na ti kasta. Mami, Agimbag pa'y ti amam. Agbyag pa'y iti napaot. Nawatam? Fred! Fred, lumaban ka! ni Mami, apay ngatan. Juliana, kumay ka dito. Darasam! Mami, apay yan. Ni Dadim! Ni Dadim! Sanggay santi angas na! Fred! Fred, lumaban ka! Pangasim! Daddy! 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 Patputing na ka unay! Lumaban ka Itarata ni Diyos hospital di amam anak ko! Tulungan nak! Umay ka! Mami! Saan ang nagangangis ni Daddy? Ha? Natayin ni Daddy! Diyos ko! Fred! Fred, saan ka ba yamatay mga asim? Fred! Makipagladingit kami tinapasama ka ni Fred, Helen. Apay nga da kayo? Nadamag mi nga minti na pagtag ni Fred.
Kayat ni Dindin nga umay lamayan ti amana. Pumanaw kayo. Pang-asiyot na diyo ibabain ti pamilyami. Saan nga amo dagiti kakabagyan ken kagayem iti maipapangkata kayo. Iso mabalit ka di. Pumanaw kayon! Nana, agpagpagkasyak. Kaya't ko abantayan ti bangkay ti amak. Di takpagpungtutan ditoy. Pumanaw kayon, kunak. Di kay mangibabain ditoy. Ala, pumanaw kayon! Mami, please. Saan kayo kumamadakasta? Aking kakadi itatanatayan ni Daddy. Ipaidam niyo pa'y laang ti gundaway ti kabsat ko kankwana. Awan bibiyang ko. Dagita nga agin na. Ti kalbaryo iti biyag ko. Awanan ti amam. Isuliyo ko man dagdagan tila dingit iti kaungkak. Siya kumamot ti maawatam anak ko. Mami, ikan niyo kumamot iti gundaway ni Dindin amang kita iti bangkay ni Daddy. Saanan? Mangipabain lang dagita tao. Kasanon lumaamuan dagiti tao nga dagayam kabit kan putot na itiruar ti amam. Asino ti may babain? O di tatayo matlaan? Iso pagawid mo dagita nga gina. Tsak kaya ta makita ti panagrup-rupa da ditoy. Respetuan da ko mamat ti bangkay ti amam. Sige, papanawak idam ami. Nga palubusan niyo kumani Dindin amang tanaw iti lungon. Uri apagbiit laang. Please, Mami. Sige. Ngam ni Dindin na. Isulaang ti kayat ko amang tanaw iti bangkay ti amam. Tatang, apay nga pinanawan ta kami. Apay nga linibasan da kami. Sorry, no di ka na si kaso na yung pagtatang. Amo kakasapunam ti presensya. Ngaman yan, tanay ipahidam iti kundawoy kadata. Tatang, ipatpatig ka, unay. Hoy, Dindin. Di mat imbagak, adi mo ibalbalikas ti tatang. Sorry, Nana. Sige, sanin. Basta, di na kumapay papanawan dito ay. Agpagpagkayasihak, Nana. Ala, agawa ang tita. Taado ti mang buy-buyakan ka dita nga agsangsangit. Owen, Nana. Umanawag maglaing. Inton madamdama. Hiram sa Diyos, ikaw at ako. Mami, naitabunan ni Daddy. Wen, Junya. May kawak iti kawan nandito'y balay. Uwan nga rod, Mami. Nagsakit ti papanawan ti amak. Nga masapul nga aklunan tayo dayta. Ta talaga siguro nga agpatinggalaangan ichay ti biyag na. Awanan ti kadkadwata dito'y balay, Junya, anak. Adda tao, Mami. Asino nga tadayta? Sige. Siya kung timang kita. Amangan numay sa dayta kadagiti amikak. Ha? Sika? Naimbag nga oras mo, Helen. Apay nga da ka dito'y. Anyat gagaram. Ay, umaya kag pasyar. Saan arumbang ti kaadam dito'y Nana Ilsing? Apay-aparisan na, Helen. Dakos ka din o sarong karak ti apo ko.
Kwa, Kumustan ti apo ko, Helen? pangasim. Di mon riribukan ti pamilyami. Sa anak ngay may tapno mangriribok. Kaya't ko lang makita ti apo ko. Pastrikan na kuma. Kaya't ko makasarita ni Junya. Pangaasim, di ka matanagan. Jakalaan ti apo ko. Kaya't ko lang mamuan na matikin na puno. Sige, umunig ka. Mami, anya ti kaya't asawan da ito eh. Asino ni Lola Elsing itibiyag ko? Kwa, anak ko. Ay, kastoy nay. Balasang ko. Gayam day dinadang mo ni Helen. Saan mo puno nga ina ni Helen? Natayan ti puno nga inam. Anya, Pasensyakan, no itala nagparangakan ka. Ngamin, tunggal ganda ta kinitag pakita. Lapdan nak ni Helen. Kwa, Di na kayata makita nak. Natay, tinam. Iso nga impaampun ka ni Helen. Agayam na di inam. no kasta, ampun daklaan, Mami. Wen, anak ko. Pakawanan nak no inlimod ko ti kinapudno. Pakawanan nakmat, no impampun na kay day. Kapoy ti kinarigat ti panagbiag. Ado kayo nga agkakapsat. Iso napilitan kami anang ipampun ka. Kat ti may sapay a rason, iso nga'y mayak. Kaya't ko makitam ni Lolo, iti maudi agundaway. Apay, anyat napasama kiti lolo na. Natayan ti asawak, Helen. Anya, Kaya't ko ti umay di masakit. Daday ta ti kanayon na nga ibaga kanyak. Ngamjak na tong palday takit daw na. Isama kon konsensyaak. palubusan dak ka di amang kita iti bangkay ni Lolok, Mami. Kwa, anak. Kaya't ko makita ti pudno a pamilyak, Mami. Iso ang maawatan dak kuma. Sige. Diyak kaya talapdan ti kayat mo. Iso palubusan ka, Jonya. Agyamanak, Mami. Tuan nga aldaw ti kawan ti anak ko dito'y balay. Agawid to kanon. Ento narpasan ti tabon. Abay kastoy ti riknak. Kaslag kapsutak ang makalagip. Kanitintin a putot day ti Fred. Abay kaslamasya nakmaten ken kuana. Ita, tanaamuanan ni Jonya ti maipapan itikin atawa na. Kaya't ko ang makasaritan ni Tintin. Ha? Nana Helen? Naimbag nga oras mo, Tintin balasang ko. Mabalin ka dito, umay. Wena, sumrek kayo, Nana. Agyamanak. Agtugaw kayo kumanana. Agyamanak manan. Dindin. Nakaumayak. Takayat ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayo itinam. Ha? Pakawan entak ko man. No impaidam ko ti gundaway yung nga agdaden na. Iti tayo ti amam. Ha?
Naamiris ko abidto tinaramit ko balasang ko. Iso apakawanin ako ma. Katsapay la kumatay ka nakpahi itigun daway ko. Amang sulnit itinagkurangak kada kayo. Nang runakan ka balasang ko. Nana Helen, Nagbalinag ang managing bubukod. Diyak pinanunod tibiyang hukas anak tay di Fred. Pinukaw ko ti karbengam kas anak na. Ba nagapagbababawi ako na ipalasang ko. Iso apakawanan na ko ma. awanan kanya tay jay, Nana Helen. Di kay madanagan. Saan ko nga ugali ti agimulay ti sakit tinagam. Inaklon milatan iti inak ti amin. Kat, kaasi na. Nakailiw-liwag kami matan. Agyam anak. Talaga a pinadakkel na ka nasaya at tinam. Tanakasing singpet ka balasang ko. Hello, Junyanak. Kumusta ka ditan? Kaano ti panaghawid mo? Ituyak pa ilaang, mami. Iliwag pa dagiti kakapsat ko ditoy. Ha? Agpasyar kami kanupay, mami. Yawag kong tulatan no kaano ti awit ko, ha? Okay nga rodan ako. O sige. Bye. Aw-awat aglatan ti anak ko. Takarbengan na timang kadwa iti pudpud no a pamilya na. Makonsensya akmanen. Tunggal malagip ko ni Tintin. Italaeng amaam iris ko tipitot ko. Nanang, imawag mo't ni Nana Helen. Ni, apay ka no? Agay ayab mo't nang, mapantayo ka no'y balayda. Anya ka diti okasyon. Diya ka mo, Nanang. Di na mo timbaga, basta mapantayo ka no. Apay nga ta. Anya nga ta ti ibaga na kadata. Pinayaban kayo. Tada kayat ko nga ibaga kada kayo. Dindin. Eva. Anya ka di dayta, Helen. Dakkel ti karbengan ni Dindin iti sanikwaan na panawan tay ti asawa. Iswa. Duadan tu amang tawid iti dayta. Duada ken ni Junya. Ited ko ti karbengam kasanak, Dindin. Katulitek ti agkidaw iti pamakawan kada kayo. Agyamanak, Helen. Patsi ka naragsak day di Fred iti kastoy nga aramitan. Tayong paidam ko iti tigunda away day ti anak mo. Eva. Iso pakawanan na ko ma. Siyak ti rumbang agkid daw iti pamakawan, Helen. Ngamin, dimtang kami ariribok iti biyagyo. Iti pamilyayo. Ngam mo ti Diyos. Diyak amo ti kaadat pamilya da iti Fred. Idinagayan ayat kami. Ala, libatan tayong tinapalabas. Tanya ngay, tao tayo laang nga agbiton. Agpipinakawan tayon, Eva. Tadi tayang mutibiyag. Kala at adungteng ni patay kada tayo. Iso akabayata na si bibiyag tayo pa'y. Agpipinatag tayo. Uwan, Helen. Kat naragsakak. Tanaurnusan ti amin. Itinagbabautan tayo. Biyag. Di tao. Rabiin, gumawan pa ilang di apo ko yung tatang. Ay, yun na hindi dyan, Obing. Kanay nakas titararamitin na. Hapay,
Di na nga tama panunot ay ati pa nagdandanag tayo akabalay na. Ay, awan-awag na. Awan nga rod, tatang. Diyak makontak ti cellphone na. Unaykit din tayo dyan, Obing. Ay. Tang, iso siguro day ta. Mabit lang ang lukatak ti ri daw. Nagbagarabiyo, nana. Intulod ko ni Julie, tanabartag. Di nakabalan ti bagina. Ay na anak ko. Nabartag ka madan. Ala, umay ka matan anak ko. Sige. Padangsan niyo tiago nga tapumanawak. Nasakit ni ulo. Ay, unay lakit din ti anak ko ya. Jimson, Barok. Agyaman man din, ha? Awan na nyaman na, nana. Saan mi kumapalubusan nga gamit? Ang magpilit man. Iso ngayon tulod kon. Ay na, agyaman na ka talaga. Nataktak ka pa yun. Okay lang, nana ining. Awan problema. O sige, patuluyak nga ron doon, nana. Sige, Barok. Agyaman nakmanen, wan. Panghasim, Julie. Isardan mo ti kasta kararamidam. Maasi ka kumamot ijay nam. Ken siyak met nga apong mo. Di mula mo no kasano ti panagdandanag mi. No kas di marabyan ka sumangpet. No sumangpet kakit na barbartek ka. Ha? Bimbal balasangan ka kasta. Di kay ka di matanagan. Tawan to ti dako sa mapasamak kanya. Ay, di mo maibaga ti kasta. Takanayon ka ba't ngakbartek. Among kadya delikado ti kasta kararamidam. Agbartek ka. Sa marabyan ka sumangpet. Amo ka sa lakniban ti bagik. Tanag yun ay. Agadal kakit di. Ituloy mo ti panagadal mo. Masadutak nga rod. Sana sumrek ti adal kanya kapong. War tayo man kit di. Di mo't nalayon ti pensyon niyo. Wan. Ngam saan ka nga ikanta pagbartek mong tumatlaan. Saan na pong? Igatang ko iti tsinelas ko. Nadadailon to tsinelas ko. O kitahan nyo Ha? Apay apong. Di kay kadimasyan kanyak. Awan kwarta ni nanang. Iswada kayon at ipagdawatak. Alamot din apong. Sige. Agto'y ti sa kagasot. Ingka gumatangan iti tsinelas mo. Anyamot din apong. Sang gasot laang. San ngomdas da ito'y. Agbalor iti 500 tigat gatang ka tsinelas ko. Kanya, ay, nagnginam. Alan apong. Nayunan yun Grace, mabalin na sardangan yun. Ti pa nagbarbartak yung jagayim mo. Ha? Uray kayat kun asardangan ti arak manong. Ngam ni Julie ti mangisungsungsong kanyak. Iso ti kanayon ang mga awis kanyak. O di agkit-kit ka. Agpasugnod mo't nga rod no jakpat kan manong. Gumura ti gayem ko. Bayam agumura. Basta jak kayatan nga ginom kayo diti balay. Nawatan. Wan manong. Sana gapot agul uli makaklatan. Ket yat adayo matikas tangar aramidan nyo. Agayap ko iti barkadam dito'y balay. Kalpasan na, agiinom kayo. Amom agpalpaliwak lang. Sorry manong. Kaya na, wan gayam. Ada ka din nobyo ni Julie, agayam mo. Ha? Adda idingam nag-breakdown. Kasta? Ape adamdamaga manong. Crush mo niya. Saan? Kilay pagpagang. Nadamag ko lang. Ading. Mabalin nga lang ti cellphone number na. Ha? O sige, mabit lang ang manong. Kunaktupay kat. Kursonada na ka ni manong ko, Julie. Mabain la ang mga klon kanyak. Umay ka no sumarong ka rin balay. Intun malam, Grace. Kat, adakan ka pasangbayan mo no saan. Amangan numabain ka la kanyak takabsat ko. Ngam ada amin kan ka desisyon. Friend,
Diyak kaya tiyag bali na plastikin ka. Saan ko type ni manong mo? Ha? Kita ang matigap titawan mi 18 ko laeng. E din to ta ni manong mo kat 30 plus nan. Lakaya na maidilig ka niya. Naimbang nga orasyon, Nana. Mabalin na sa rungkaran ni Julie. Ay na, pasensya ka na, Jimson. Sana nagawi jay anak ko iti duang aldaw. Anya? Sa dino tinapanan, Nana. Ay, simurot ka dagiti barkada na. Anya? Madanagan nga ruden barok. Di man lag-text when umawag no kumustan iti ayan na. Nana. Ay na, baliwam tula ang ganti umay barok. Ay ko, niya, pasensya ka na. Sige, Nana. Agyaman na ka. Sigurado ka kadi itirik na, Manong. Amumot no kasano ti kinabulakbul di gayam ko. Nabisyo pa'y. Sana tubang kanyak dahi taading ko. Basta tiyan mo, kahit nagayata ka ni Julie. Egat no kaya tanak. Ikalay sa kadagos. Kasano no saan nakakayat, Manong? Basta man bilang, awan mabalin ko. Basta naibagak tirik na. Awatek, no anyaman tigasat ko, ading ko. Numaminsan tatang. Kaslakay kayat ko paikit din no makiasawan ni Julie. Anya? Ay, nagubingan pa lang ni Julie. Ay no siya klamay sa. Tangayawan mo laang dengdenggen na. Nasaysaya at no makiasawan tatang. Baring agtalnan. Ha? Masiguradong nga rod, aday ta ti solusyon ti amin. Saan nga ta nakarkaro problema no makatumpong iti barumbado a lalaki? Ay kaupilin na ati pakiasawaan na. Ni Benson. Kayat ko dayjay para ken kwa na tatang. Nanakam a lalaki. Ada natalgad a trabaho na. Ken ambok adin to agbabawi. No iso ti pakiasawaan na. Ay, unay met nga minang anak mo. Manipod may barkada. Awanan! Timbang sita nga agsasao. Wen nga rod tatang. Ay na po. Saan ka makatuturo ka mang pampanunot ken kwa na. No kasanok ti aramid. Hindi ka nagpampanunot. Tama nga nagsakit ka. Nagkararag kalat anak ko. Ikararag ta. Asa pa'y lako matakuldingan ti Diyos ti puso ken panunot na. At maamiris na dagiti bidot na. Abday pa, Julie. Isat mo ba yan? Manjakon, Carlo. Maululaw akuan. Halagid din. Pasit lang. Ibusan tayo yan eh. Tay. Oo din tay. Okay. Okay. Kasta Aday ka. Okay. Agawid akon. Inton bigatan. Itulad kanton. Carlo, amangan nom, mailawan tamanan. Anya ko ma. Awan dagas na. Balasang ka. Baru akmat. Wen nga, saan tamat nga ganyan ayat? Nga ma, apay nga aramidan tati kastoy. Ulitek. Awan dagas na. Tabaruak. Balasang kamat. Nga, kasano nagbunga ti pan nakailawan ta? Nagbunga di. Biyagan ta. Anya, kasta lang. Di nak ikasar, Carlo? Isat mo kiti. Isat mo pa. Talaga positive ti resulta ti pregnancy test ko. Kasano da ito yan? Madi talaga tiriknak. Pagiso, ni Carlo to yung mauawag. Hello, Carlo? Julie. Makita ta. Kailipan. Nasaya ate mawag ka.
O sige, makisinara ka ken ka. Tadanas kan ama amuama. Anya rin na? Masikuga, Carlo. Anya? Ay, sige. Adapay kayo, Aramida. Bye! Carlo? Hello? Apay nga ta. Nagdardaras mat anang idap iti cellphone na. Talaga sana na nagparparit na ni Carlo. Intarayan na ko ni dinamuan tama si Kuga. Kasano dahi tuyan. Diya kaya tamamuan dan nanang. Kasigurado apagumtan ka. Julie, ada sa nga ilim. Rumwar ka dita sa led mo. Sino nanang? Ni Jimson. Ala, rumwar ka, takasaritam ti sa nga ilim. Uy, nanang. Umayan. Amo ko ti aramidag. Na, Julie. Anya ti kaya ta sa wenday to'y? Apay nga agbakbakwar ka? Masikugak, nanang. Anya? Sino ti ama ti sikog mo? Awan ti amana. Taintarayan na kun. Anya? Makitam ti kasta nga aramid mo? Daitan ti bunga ti kinasukir mo? Uray taadamot mga langon iti sikog ko. Ha? Anya ti kayat mo asawen? Pakasaranak ni Jimson. Iso ti tumakder nga ama ti sikog ko. Anya? Imbagam ama sikog ka? Amuna ti kasasaad mo? Saan? Apay ko mga ibagak ngay. Maupayan no maamuan na masikugak. Anya? Nukas tangarod. Di ka makiasawa ken kwa na nukas tamot laeng. Sana da kayo ti makiasawa, nanang. Shak! Naawatan nyo! Ngam, panangluko ti kasta nga aramidam. Arig na luklukwam ni Jimson. Basta, makidin na akon kini Jimson, nanang. Jimson barong. Aday bagakken kawan. Kat numaamuam da ito Adaken ka no kayat mo pay laeng ti anak ko. Wenno saan? Anya rin, tanana? Jimson barong. Masikog ti anak ko. Anya? Intarayan ti nakasikog ken kuana. Kasta ka di. Hitata na amuhamon ti kasasaad ti anak ko. Amu-amupay ka, Jimson. Nga maawatan ka. Diyak kaya talukwen na ka ti anak ko. Iso nga ibagbagakon ti agpaiso. Masikog ti anak ko. Iso nga dapay gundaway mo nga agbabawi. Sumapol ka lang nga niti sabali nga sawaem baro. Ay-ayatak ni Julie, nana. Maawat ko ti kasasad na. Nakasagana ka mga kasarkan ka, Julie. Agyaman na. Ngam, uray no saan tapay lang kasar Jimson. Apay mat? Basta, sa anak pa ya ready. Ngam di ka matanagan. Tamaki din na akin ka. Kat, ibagak tulat akin kan, no nakasagana ako na makikalay sa akin ka. Nakarubot ka, met. Papanam, bakit? Bantayan pa lang ti anak ko. Ada atendara kapasken.
Julie, sansana man ang tirumwar dito balay. Awan bibiyang mo. Di uray sa anak nga agaw awit. Mabalin mo data. Anya? Laglagi pam. Napilitan na klaang anak din na ken ka, Jimson. Awan pa nagayat ko ken ka. Iso nga, anusan na ka? Taanusan ka mo't? Agin inanus ta na. Nagsakit mo tantikas ta pa nagsasaw. Pasensya kan. Ngam ibagbagak lang tipud no amarikrik na. Ken, no saan na ka makaawid, ipanmunton ti anak ko ije balay dananang. I love you, Julie. No kasta, kaya't naklata, nga oray nakiasawa ko ni sa bali, Carlo. Abuhan, kahit kalata. Apay ki din na saan. Ramanam tayo toy. Ah? Carlo, arak kan sigarilyo lang ang tibisyo. Diyak pa'y napadas tinagsya mo. Iswaro ta padasam ita. Ala na, mayat na toy. Lumapadas mo. Sigurado sa pulim to. Carlo? Ito. Padasam ki din. Ala na. Sige, Carlo. Mayat, sana ya? Uwen nga, paiso. Ato iti bingay mo, Julie. Bingay mo iti panaglaklakom, iti maipari ta droga. Wow! Nagadwa kwarta. Ado tinaglak, ma'am. Isong ado ti bingay mo. Limayin ka naglako, ha? Siyempre. Kaya't ko timaadaan iti ado a kwarta. Iso alalay nga tikla ko. Indon bigat. Adda manin sabta matawan. Ado manin ti simang pag-ala ko tayo. Milyonis manin. Ti kwarta no kaskasano. Rito tayo! Awan ang tignay kidakas! Ingat tayo na giti maya! Pulis kami! Just kay, dali pulis! Kasano dahi to yan? Taray. Santa na makalibas pa eh. Matiliwtan! Nanang! Timson! Tulungan dag! Diyak kaya timabalod! Tulungan dag kuma! Ay, apo! Namin anaw abinagbagaan ka, naku! Saan laang asyak tinang bagbagakan ka? Ado kami! Ngam awan timbang pangag mo! Nakakasimutyan ako, nanay. Saan ko na mataripato ti panagdagkal na? Aganos ka, Julie. Takas ta ti pinilim abiyag. Unada nga Roden. Life is a matter of choice. Sinayang mo ti pamatag na impahay ko kan ka. Saan lasi ka? Agraman anak mo. Impatag ko kaspudpud ng anak. Inaramid ko ti amin nakabalak. Tapno mapagbaliw ka. Ang saan ka nagbaliw? Isong aganos ka. Takas ta ti pinili magasat mo. Ket agsi na tamatan. Anya, Dimson, ang bababawi hakitan. Akawanan na kuma. Kandi na kumasinaan. Ladingitak, agam na po kaunti panagayat ko kan ka. Total, imparupam met kanyak ti kaawan patag ko kan ka. Anapilitan kala anak idin na kanyak idi, sana ya. Iso alipatan kamitan. Awan maramidak no din akong kayan. Dakmat mabalingay pilit ti bagikit ka. Basta, diyo ko mangarot bye-bye anti anak ko. Wen, di ka madanakan. Taripatun mi ti anak mo. Kat ikarkararak ko iti Diyos anak ko. Asapay ko ma. Tadin tutumulad ti anak mo ken ka. Nakapsuta ko na
Napakasakit ko, Jimson. Marigatan na ka mga sikaso iti apo ko. Kasanungatan. Sa pagtrabaho kiti sa bali a lugar na. Kastaya. Ay naapo, awang mga minanday di tata nga katulong ako ba. Marigatan na, barok. No maitalakyo ti anak ni Julie kanyak. Isurot ko iti papanak. Tasak ti mang taripatokan ko na. Napatagan kanyak ti anak ni Julie. Ipatag kon kasputpud ng anak ko. Isuasaan na sabsabali kanyak, nanang. Jimson, agyaman nagtapi masyar ka dito yung pagpaludan. Wen, kat kaduak ti anak mo. Boy, ag-bless ka ni mamim. Boy, anak ko, dakal kan. Da kayo kano tipod no amamik kunan ni dadik? Wen anak ko. Ay na, dakal kan. Kailaw ka una yan. Nakapsutan ti inam. Isungay ti puder ko ti ayan ni Boy. Agyaman ak, Jimson. Tadi mo binaybayan ti anak ko. Wan gayan. Ipakadak ti panangikuyog ko kini Boy iti lugar ti asawa. Taedayan ti pagnaadan mi. Asawa? No kasta. Nangasawa ka. Wan, di ka matanagan. Nasing pati asawa ka ni Boy. Impatag na iti kastaunay. Imbilang na kaspudpud ng anak na. Sorry, Boy, anak. No nagsingsing patak ko, Maidi. Saan ka ang maisina kanya? Pagbabawiak dagiti ngay nararamit ko, hindi ka labas. Di ka madanagan. Tanasaya ti kasasaad ti anak mo iti puder mi iti asawak. Saan may abay-bayan? Sige, patuloyin min. Boy, anak. Agpakadakan ka ni mamim. Mapan kami pay, mami. Arakupan ka man pa'y, anak ko. Mami. Patpatgan ka unay. Agsingsingpat ka kuma, anak ko. Kat dinakto kumaliplipatan nga ina. At lang dito'y amang ipatpadakan ka, anak